and just mop it. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that thing. Girl, stop it. Wanna just bang, bang and pop it while the club. Hola chicos, ¿cómo están? Qué buena semana con tanta información que estuve ahí escuchándolos. Sí, a full esta semana no para, la farándula No para de explotar y cada vez más cerca del programa. De ir bailando, ¿no? Totalmente. Sí, tenemos un montón de información, aparte más allá de que vamos a hablar de Maradona, del bailando, de Susana, de un montón De la casa de Gran Hermano. Claro, de la casa de Gran Hermano, mira, sí. Bueno, tenemos un montón de información de todo lo que pasó en toda esta semana, así que vamos a escuchar a los chicos a ver qué tienen preparado para... Empezamos con el... Bueno, yo creo que la bomba esta semana fue Ojeda. Ojeda, sí. En Intrusos. Ella se sentó en Intrusos y empezó a hablar, pero lo mejor pasó en el corte. Nunca en los cortes pasa eso. Vos sabés, Cecilia, como una mujer de los medios, que los cortes, ¿qué pasa? Nunca. Se corta, sigue de lado y sigue grabando. Entonces hay que tener mucho cuidado. Claro. Yo no sé si ella por inocente o que quiso mandar algún mensajito y que parezca que no lo quería hacer. Con doble intención, ¿no? Y es Diríamos. posible también, tenemos la duda, pero bueno. Todo puede pasar. Todo. Pero bueno, ¿pero qué es lo que dijo? A ver. Bueno, lo que dijo, habló mucho en el programa, pero lo mejor fue el corte. En el corte, ella cuenta que con las hijas de Maradona nunca se llevó bien y nunca las quiso. Esto fue lo más puntual y lo Una más... bomba total. Total, porque estábamos esperando esto un montón, siempre... ¿Cuánto tiempo te lo guardaste, Ojeda? Dios. Y bueno, pero llegó el momento. Era tan simple. La verdad. No, yo creo que más que nada debe ser de que las hijas sabían, por eso no se llevaban bien con Verónica, sabían de que no las quería. Y yo creo que era mutuo, ¿no? Sí, las chicas salieron al Twitter enseguida a decir que tampoco la quisieron nunca. Es que ya lo sabíamos a eso. Sí, era como un secreto a voces, pero bueno, lo confirmó ella y bueno, todo el mundo a través de Verónica. Ahora, quizás por eso digo, yo no estoy muy seguro, porque ahora con la atención que ella acapara con todo esto, ya entra bailando con un... Claro, pero en el bailando ya supuestamente lo que dijo ella, que ya tenía el contrato firmado, que ya estaba, que ya entraba, que lo que no podía hablar era de Maradona. Pero algo que me quedó ahí fue que una panelista le pregunta, dice, ¿no? Si entra al bailando, ¿de qué va a hablar? Eso es lo que te iba a decir. Claro. Tinelli va a ir enfocado a eso. Y yo creo que yo creo que en su inocencia es bastante inteligente para algunas cosas, porque supo manejarlo. Y yo creo que también le ayuda a hablar en su inocencia, ¿no? Diríamos, en decir esto, lo de Dalma y Janina, que no están, o sea, no habla de Maradona justamente, habla de su familia, ¿no? Entonces también viene un poco del lío todo esto para que en el bailando después le pregunte y todo, porque no falta mucho, falta un mes, nada. Totalmente, por eso, me parece que, por eso dudamos, porque ya sabemos que se genera todo para que para el momento que la estrella llega a su primer gala, y ahí explota todo. Entonces bueno, no sería nada raro, pero bueno, la bancamos a ella, o sea, yo no es un personaje que me guste mucho personalmente, pero tampoco es un juguete de Maradona que tiene que hacer todo lo que claro, se lo que pasa es que te atrapa el hecho de que te digan no hagas esto, no hagas lo otro, y ella como que se revela al no quiero que hables de mí. Ahora, ¿no? Recién, porque antes... Antes es como que le tenía miedo, ¿no? Pero ahora se destapó realmente y ya no le importa mucho lo que diga. Maradona hace su vida, se quedó con Rocío, qué sé yo, no sé. Sí, es tan raro todo alrededor de Maradona, nunca es claro nada, porque sinceramente hubo muchos idas y vueltas con Rocío, con ella en el medio, que quedó embarazada, que no estaba embarazada, ¿se acuerdan? ¿Qué relación con Sí, no, aparte del incendio en la casa del padre, los sobrinos Maradona la denunciaron directamente a ella. Después se fueron, después de Brasil. Sí, denuncias de robo y después terminó viviendo con él de vuelta en Dubái. Es todo muy extraño, ¿no? Todo muy raro, ¿no? ¿Qué tipo de relación rara? De esa parte lo exponen todo el tiempo. Si de última es de puertas para adentro, nadie se entera de todo esto. Pero todo pasa en la pantalla. Aparte, humillaciones. Sí, cosas feas. Cosas feas, ¿no? Por ejemplo, cuando dijo que el nene era feo, me parece además. Sí, cosas fuertes se dijeron. Sí. Bueno, tiene un nivel esa chica un poco... Sí, en general, ¿no? Porque en general son personas
complicadas. Es como, yo siento que Verónica nunca terminó de aceptar la nueva relación de Diego. Sabemos que a Rocío la detesta, o sea, cuando Bueno, habla pero con... Rocío tampoco, o sea, Rocío también cuando eso dijo del bebé que era gordo, que era feo, que era esto, que era aquello. Si yo estoy, por ejemplo, si yo tengo un hijo y estoy con otro tipo, si el tipo va a decir que mi hijo es gordo y feo, pues ¿sabes la patada que le doy? Olvídate, le agarra la gran rusa y Y la mando a la China. se la Claro, Rusia. sí, el tema es ese de Verónica, como todavía no cortó directamente. No, cuando le hablan de Rocío ya te das cuenta cuando lo Se hablan. enerva, se le paran los pelos. Se sí. descontrola, Se se desequilibra muchísimo, es donde ella pisa el palito. Ahí ¿verdad? está el quiebre. Sí, totalmente. Total. Inclusive tiene razón ella cuando dice, cuando estaba conmigo estaba más en línea, no hacía líos, nada. No, lo que pasa es que parece ella un no reality. tenía... Claro. Sí. Ahora la vida para él es un reality, todos los días se ve un quilombo nuevo. Siempre tiene algo, ¿no? Siempre Siempre, hay le algo. pasa algo, siempre Claro. tiene algo. Ahora sí, claro, Sí, ahora sí. se La puso boca. colágeno en la boca. Ay, ¿no? se Sí. operó. Ay, Me no, parece eso ya es que no. Esperemos que termine ahí, ¿no es cierto? Porque no queremos un Oshirunco 2, o sea... Claro, por favor. Si se siguen haciendo operaciones tenemos miedo. Palabra, por favor, para ahí. No, a ver si Oshi se enoja. No, y oye, no, aparece oye, ya acá. arriba, no, No, oye, por aparte, favor. oye, es muy parecido a Moria, así que lo bancamos como a Moria. Pero bueno, es una novela eterna esta, Sí, ¿no? Porque eso ellos dicen, es no se verdad. metan con la vida privada. Avenida Dubái. Totalmente. Están todo el tiempo exponiendo sus miserias en tele. Sí. Las chicas hacen mucho Twitter. Ahora, las yo digo, hijas. ¿serán felices esta gente? ¿Son felices? Y bueno, viste que los ricos también lloran. ¿Los qué? Los ricos también Yo te hago la lloran. traducción. No había escuchado. Y pasa de todo, pero más que nada exponen aparte a los hijos. Sí, como no hay- ya es mucho, ya no está. hay un límite, ¿no? No hay límite ya en todo No, esto. Y no. nunca, o sea, creo que Maradona nunca tuvo un límite. No. Creo que siempre Jamás. hizo O sea, todo. el tema todo, fue ese, todo. que pasó todo el límite. Todas las barreras. Todo. Y hay gente que lo odia, hay gente que lo quiere, pero más que nada lo quiere la gente que le gusta el fútbol, Sí. que es lo que logró. Después, Sí, bueno, como pero persona es otra cosa. yo creo que como futbolista, realmente un genio total, Sí, llamó. nadie lo puede. Pero como persona deja mucho que desear. Pero ya está. Sí, más que nada el maltrato a las mujeres, que no se hizo cargo de todos los hijos que tuvo por todos lados. Sí. Más que nada es eso, ¿no? Sí, es verdad. Justamente hablando de los hijos, hay un rumor que dice que él estaría encontrándose con Tío Junior. Ah, sí. Que es el único hijo que nunca jamás en la vida cruzó. No. Él nunca aceptó esto. Entonces se corrían esos rumores. Es que mucho nunca aceptó a muchos Sí. hijos que tuvo y después como que Con siempre... el tiempo, está Hanna que ha estado con él otros días. Hanna Sí, pero tuvo siempre por un momentos tiempo que se se lo afrontaba. reconoce, después Sí, lo reconoce eso sí, más. después. Claro, después sigue Después su se olvida. vida. Bueno, de hecho, el hijo de Ojeda no lo ves de diciembre, ya comentaba. Desde Bueno, siempre que no mira. lo ve ni le habla nada, sí. Así que es un Aparte, tema. creo que, no sé, el año pasado, creo que había vuelto con Verónica, se había peleado con Rocío Oliva y había vuelto con Verónica. Exacto, y sí, sí. creo que ahí habían dicho de que Verónica había quedado embarazada Sí, y que lo había perdido, Sí. o algo Que tuvo raro un por ahí. problema sí. de anemia también muy grande. Sí, o para mí Eso no pudo era haber verdad. pasado otras cosas que, bueno, no lo vamos a decir. no, seguramente. Quieren Pero, el ítem de cada uno. De cada uno, claro. pero siempre Maradona tiene como esta cosa de misterio alrededor de su vida, ¿no? Claro, porque en Brasil también estuvo con Verónica, ahora que me estoy acordando. Sí, Claro, sí, sí. Pero Rocío fue a verlo y no lo Claro, recibió. claro, después está prohibida en Dubái. Sí, pero ahora la que está prohibida es Verónica. Es Verónica. Que Que se va llama la cambiando. visa, que la tarjeta, que esto, que el otro. Oh, qué horror. Sí. Bueno, pero ella igual, ella dice que ella ir a vivir a Dubái no puede, pero sí puede ir como turista, porque tiene pasaporte, tiene visa, tiene todo. Y dijo, Sí, igual yo más que nada creo que tienen que arreglar el tema del hijo. Después ella va bailando, si va a Lo que pasa Dubái es que o también no va, o tener va. un tiempo para verse con tanta distancia es re complicado. Sí, yo entiendo, pero si Muy está prohibida, complicado. la madre de su hijo. Claro, él tiene que estar viviendo para acá permanentemente y su trabajo lo tiene ahí, es complicado. Pero bueno, Sí, es complicado, pero bueno, si él quisiera habría que ver- mediar por la cuestión de que los padres están peleando por un chico. Claro. Entonces ahí tenía que bajar. Pensar en el chico más que en la guerra. Claro, de un bailando, Claro. a ver qué va a decir de mí, si le mando carta documento o no hable de mí porque tal cosa. Yo creo que en esto los que pierden son los chicos. Obvio. Los chicos son los que pierden. O sea, Sí, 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 como sí. papá separado, como padre separado, tenés que priorizar
la criatura. Aunque tenga un año, que tenga 18 años, es lo mismo. Porque yo creo que se le hace muy mal a los chicos de esa forma. Sí. Sí. Hay que empezar a hacerse cargo de cada acto, Tiene ¿no? que hacerse cargo de todo, no de cada acto, de todo. Desde el colegio, desde cuando está enfermo. O sea, vos fíjate, vos no puedes poner la cabeza en la almohada a dormir sin saber si tu hijo está bien, si tiene la panza llena, si está sano. ¿Me entendés? No puedes hacer eso. Eso no. Bueno, pero Bueno, evidentemente Bueno, vemos que... Igualmente no lo podemos juzgar, el día de mañana lo va a juzgar el hijo cuando crezca y Tal vas a cual. ver qué clase de papá tiene al lado y si hizo cargo en su tiempo o no, más adelante O cuando se dé. o cuando se dé, tal cual. Todo Eso es así. Los chicos salen perdiendo, pero los que salen ganando son los abogados en este caso. Claro, Ahora que- sigue facturando. A ti, Amor, prepárate porque vas a... Ojalá a la que tenga escuela. mucha gana de ver Siempre- Siempre va a Este tener año sí vas a facturar demasiado. más sí. ganas, más carta documento. Igualmente en el bailando siempre tenés que tener algo preparado, porque si no te van volando. Sí, sí, Que tal cual. Es así, Que pero se ponga en línea. es un reality, tal cual. Es tu vida. Polino, O- fíjate que siempre lo dice. La Sí. previa, la previa es fundamental. Y inclusive no sé si es más que el baile mismo la previa. Claro, pero igualmente más allá de la previa tiene un poco también de Sí, de arte, obvio. de arte, ¿no? Obviamente, pero bueno, si no, Es un conjunto, si no las tiene dos algo partes. para hablar, se va a Tampoco tener que sirve. preparar. Y aparte también el jurado que tiene, que es... ¡Oh! Bueno, parece que hay un quinto jurado este año. Después lo hablamos en el próximo bloque, pero bueno. Sí, en el próximo No adelantemos vamos a más. hablar Todo todo del baile. de tema del bailando. Así que, bueno, un cortecito y volvemos. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that thing. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that thing. Girl, stop it. Bueno, volvimos del corte, así que vamos a seguir hablando del bailando que está también Que arde. bravo. Sí, sí, está picante. Parece que va a haber un quinto jurado, ¿no? Hay un rumor. ¿Hay un rumor? ¿Quién será? Yo no soy seguro. ¿No? ¿A usted qué le parece? A ver quién ¿Quién le podría parece? ser? ¿Quién podría Yo ser? la vez pasada pensaba en Pachano, pero me parece que no porque hubo un cortocircuito con Víctor. Me parece que Pachano ya... Pachano. No, le dio de Pachano baja. No, pero ya no le da nada. Ya se gastó un poco el personaje de programa. Pachano. Ya está medio. Sí, a mí ya me cansó un poquito. Sí. Igualmente creo que Pachano va a estar porque está en gira. Va a estar en gira todo el invierno, pues estuve hablando con Celeste Muriel estos días y me dijo que ya Con le Family. interesa. Sí. Sigue, o sea, se bajó Virginia Bacallaco Sí. y en reemplazo está Celeste Muriega. Y me dijo que se va de gira 4 o 5 días. Así que si se va de gira 4 o 5 días, Pachano no creo que esté. Porque Igual sabemos que pobre le todo es él. costó bailar este último año, se agitaba, no daba. Pero ya eso Claro. es Es un señor grande y yo creo que el Aparte, personaje. el nivel del baile es muy alto. Sí, sobre todo a lo último. Lo que es la previa es una cosa, pero el nivel de baile es muy alto. Sí, pero también se fija mucho en la parte de la previa para Sí. seguir estando. Después si llegas al final es otra cosa porque tenés que bailar algo. Sí, Claro, exacto. Pero la parte de la Sí. previa para seguir estando es otra cosa, porque hay contratos que te lo hacen por 3 meses, 6 meses o todo el año que tenés que estar hasta el final. Y por eso no te van sacando. Bueno, hay muchas Sí, cosas. no, ¿no? no. Arreglos. Cecilia sabe. Hay galas que por semana, por mes, depende de cómo estén arreglados los contratos allá Claro. en el el canal. cuarto piso. Claro, en el cuarto piso. Cuarto piso. Pero igualmente no les pagan, para que sepan, no les pagan en el año, les pagan al año siguiente. Así que Ah, ¿sí? hay muchos problemas también a veces que pasa ¿Para eso, cobrar? porque, claro, para cobrar hay muchos que les pagan cuando termina el año, o sea, termina el programa, les pagan cuando termina el programa en diciembre, y si no, Ah. los primeros días de marzo. Ah, mira. ¡Epa! O sea, los contratos son largos y el que te paguen también. Ahí, bueno. ¿Y qué se sabe de la plata que va a haber ahora?
Ah, sí, es verdad. Es un tema la Viene, palabra. Juanita. sí, está salado este ¿Cuánto año. pediste, Juanita? Juanita. Dándole, ¿no? Mi amor, Se fue. te fuiste. Ya está, no te alcanza con lo de tu abuela. Bravo. Estás insaciable, mamita, ¿eh? Sí, pidió algo salado. Creo que Saladix. medio millón pidió. Pero ¡Epa! Se ¿Cuánto? despachó Juanita, ¿Por cuánto? Mamita. ¿Cuántos bailes? ¿Cuántos bailes? Por mes, ¿no? Por mes. Pero no, para no sé. Juanita, ¿sabe bailar? No sé. ¿Sabe Yo sé actuar? que- Mm, No, son malas, ¿eh? No, pero igualmente yo no sé de qué le puede dar Juanita al bailar. Yo sé que es brava para hablar. O Sí, sea, es picante. es picante. Mediática, no sé, obviamente que si hay. Si vos te peleas con los jurados o lo que te dicen, yo creo que ella se Sí. pone los guantes Sí, y sí, va. va a defender, Sí, sí. sí, es brava de ese lado. Después para bailar, no sé, no la veo. Después ella mostrarse tanto, creo que tampoco. Yo no sé qué le puede dar al No, programa. Escúchame, le sacan toda la plata al programa y ¿qué va a aportar? ¿Qué? No sé Porque qué le voy a vale la aportar. plata. Yo creo que es un personaje interesante porque Juanita es muy hermética, no sale a ningún lado. Creo que por ese lado capaz se engancha un poquito y la gente quiere que sea como más popular. Ella es muy top. Ella, Es muy naif. claro, tal cual. Ella es muy así como princesita y la gente la quiere que sube la gota gorda en el baile. Pero Sí, bueno, tal cual. no sé. Yo personalmente no sé qué puede dar Juanita, pero Por bueno. eso. No sé. Pero parece que ni idea están juntando los pesitos para darle. Lo que pasa es que también fíjate todos los personajes que fueron juntando. Son todos muy contradictorios. Entonces Claro. eso también es como que va a llamar la atención para decir, a ver, ¿con qué va a salir? ¿Con qué va a salir fulana? ¿Con qué va a salir sultana? Una previa con Juanita yo creo que sería interesante. Imagínate ella peleándose y aparte es la nieta de De Mirta. Mirta, sí, pero al ser también la nieta de Mirta, yo creo que tampoco van a jugar tanto con ella. Por eso, yo creo que tiene No, una, claro, la una van a protección cuidar. ya de también. sangre, sinceramente. Bueno, Sí, yo sabrá- creo que también. Se habrá estado ensayando todo el año, se habrá preparado un poco. Sí, sí, No sí. sé, No sí. creo que sea tan improvisado. Ojeda tampoco creo que sabe bailar. No, hay muchos Chicos, por que ahí saben nos bailar. sorprendemos. Sí, nunca se sabe. ¿Piquín está? No. No, Me parece que no, no. Piquín de nuevo. Noelia Pombo. No, Pombo no, Pompa. Pompa, perdón. Siempre me las confundo con las hermanas Pombo. Las pompas van a estar este año. Yo creo que Ya- tendría que ya no- renovar un poquito ya. Ay, ya Marcelo, nos pero cansamos de la chiquitita. estuve escuchando a Carmen que decía que como se cumplen 10 años de bailando, la idea es que vayan retomando aquellos que fueron los campeones. Florencia Bebé Como también. para hacer, claro, entonces están hablando con Florencia, con Carmen incluso que... Bueno, Carmen creo que se bajó. Sí, ella estuvo diciendo que no está confirmada todavía su Porque no opinión. está Ella no pensando. decidió. No dijo ni sí ni no, pero esta vez me parece que no. Que no, sí. sí. El hijo. Federico sí. Fede y Barbie. Y Barbie también, ¿no? Sí, La aparte parejita. la- ¿Esa van a bailar entre ellos juntos o le van a Ah, poner ¿sabes un que bailarín a cada no, uno? no sé. Eso no. Yo creo que escuché sería, nada. la bomba sería yo. Claro. No, para mí sería No, que no. no. Separado y que se ponga Así celoso. se arma toda la pelea, se arma todo el Sí, quilombito. seguramente. Pedro Alfonso se bajó, bueno, por el Gracias a tema. Dios. Pero por la Ay, mi amor, ¿no te lo bancás a No lo todos? soporto, chicos, discúlpenme. ¿Y a Paula? Menos. Ay, Paula menos, estuvo toda la semana conduciendo sol y llorando insoportable. La verdad que no pensé que iba a decir esto, pero Listorti volvé está filmando esa película, que bueno, no quiero ni hablar de esa película, pero ella sola es el triple de insoportable que con el otro lado. Así Ay, que Dios mío, encima volver los rápido, dos. terminar la película y volver rápido porque Paula está imbancable. Llora, lo extraña a Ay, Pedro. bueno. Ay, qué horror, autocomiseración todo el tiempo. Esa Totalmente. chica es increíble. Ay, me hace acordar mucho a Nazarena, viste que llora todo el Ay, tiempo. sí, se podía dar la mano. Sí, totalmente. Llora todo el impactable. tiempo. Todo el tiempo Nazarena llorando. es Sí, el sí. personaje para dar lástima. Y Nazarena A mí va a me ver. gusta. No. Nazarena ¿A vos te también va a gusta estar Nazarena? bailando. No, no va a estar. Ah, va, no, Dios, a vos te gusta la serie. No, no, no. me gusta. Ah, y El va a estar. personaje que hace, la verdad que no me Me gusta. cansa. Y un rato sí, viste un tiempo, pero Sí, ya pero está. ya como que cansa. Sí, ya está. Es que todo, ella transmite todas sus malarias, sus miserias. Sí, pues la gente quiere felicidad, quiere baile, quiere Cada uno cosas tiene su lindas. miseria propia. Y apretar para el otro, apretar la nivel miseria de la más. Es como... Tal Es cual. que otra vez. O sea, un poco está bien, pero ya tanto es Es como que siempre algo un le poco pasa. mucho. Sí. Después está, creo que lo llamaron también a Luis Ventura. ¿no? Ah, mira Ventura, Sí, está aquí. algo. Sí, parece que están esperando a ver si América lo autoriza o no lo autoriza. Sería igual interesante, ¿no? Pero bueno. Yo lo bajo. Sí, ¿Y es la mujer bravo, qué dice Luis, su ex? Es ¿Lo bravo. deja o no? A ver,
Luis, Sí, les si hace. quiere hacer algo, Le va y lo gusta o hace, no no le le gusta. pide permiso a Imagínate que todo nadie. lo que hizo ya no va a estar esperando autorización para No, bailar. no, igualmente no pide autorización en nada. No, Él no. hace y deshace lo que él quiere porque es así su personalidad. Se tiene que pelear con vos, te lo va a decir, lo que piensa te lo va a decir. Es así él. Y no importa la consecuencia. Y hablando de campeones, ¿y la mole? Creo que sí está confirmado. ¿Está confirmada ya? Sí, un poco volviendo a esto de los campeones que hubo y qué sé yo, me parece que sí, medio patadura, pero después empezó a bailar bien al último, en los últimos programas. le vas dando. Recordé porque le sí, encontrás la vuelta. Porque Sí. pone esa tonadita, ese Después picante. Marcela Tauro también. Marcela Ah, Tauro. Tauro me va a gustar. Sí, a mí me Ayer encanta. pasó su libro, El libro, Sí, exacto. buenísimo, el libro de la- estuvieron ahí todos de los apoyándola. famosos. Mm. Estuvo contando historias bastante sensibles, realmente Sí, sí, sí. Va a dar que hablar su libro también, yo Sí, creo Marcela que. es bravo. es bravo. Me gusta el personaje. Sí, aparte yo Tiene no sé, fuerza. allá. No. Y con todo lo que sabe Marcela, no sé el Furón se va a atrever a decirle algo. Tal cual, me Porque parece ella que abre va a llevar la la boca, ojo Sí. ahí. Tengan cuidado. La van a tener que un contratito. le Un 10, un super 10 le van a poner. Una letra chiquitita para decirle guarda con lo que decís. ¿Y quién más está confirmado? Y uno de los Samir. personajes más importantes es Samir Y pidió mucha plata también, sí, un millón. muchísima plata. Lo que pasa es que bueno, es muy bizarro, ¿no? También. Me parece. Sí, él creo que pidió de bailarina a Cintia Fernández y a quién más era, porque ellos le iban a dar a Laura Fidalgo Ah. y él dijo que no, No. que prefería a Cintia Fernández y no me puedo acordar de la otra chica, Ah, mira. la otra bailarina. No, eso estaba muy claro. Sí, que él prefería a ellas dos, a Cintia y Bueno, no me es ningún acuerdo tonto, quién ¿no? más. Porque Cintia Fernández Sí. hizo unas galas increíbles, Sí. realmente se Sí, la preparó verdad que mucho, muy- un cuerpazo muy buena. absoluto y debe estar con muchas ganas de volver con todas, con sus mellitas y su otra hija. Tiene Lo que pasa es que el tema es ese, que ¿Cómo el va a ser? bailando te lleva Te lleva mucho tiempo. te lleva mucho tiempo. Sí. Y ella tiene los nenes muy chiquitos. Sí. Entonces, dejarlo tanto tiempo solo y aparte es estar, son muchas horas de grabación, o sea, si es que te toca grabar, ensayos, cuanto más vas avanzando, más ensayos son, porque se va achicando Claro, los días, menos tiempo. menos tiempo. Claro. Entonces hay que ver si ella quiere verdaderamente o O sea, va a esperar para que los nenes crezcan Claro, más, porque porque es no un bebé puede. muy chiquito. Sí, sí, sí. todavía. Además que también se separó y todo. No, volvió. Sí, volvió ahora, sí. Volvió. Pero ella es muy exigente, ¿no? Con sus trabajos, por lo menos en el Sí. bailando fue muy Siempre. disciplinada, así que calculo que si acepta lo va a hacer con todo. Ella no me gusta como persona, porque la conozco, Ah, bueno. pero como Ah, ¿no? talento, la verdad es que es muy Sí. talentosa en sí. Sí. Lo que hace siempre se quiere superar siempre. Sí, es muy disciplinada, ella Se pelea mucho con sus compañeros, eso es lo que no. Ah. Siempre tiene problemas con alguien, Mm. ¿no? Ese es el tema de Es ella. como así conflictiva. Conflictiva. Parece que lo de que no hay. Sí, ¿no? Parece que estuviese guionado, pero no es así. Pero, Claro. bueno, pero no estoy hablando del talento que ella tiene, es otra cosa. No, baila bien, perfecto. Sí, baila bien. Sí. Creo que está muy flaca ahora. Pero Sí, está también flaquísima, yo amamantando estuve y todo. viendo fotos el otro día, está flaquísima. sí, la verdad que se puso en forma, entonces la Enseguida. genética que tiene. Sí, es impresionante, Sí. la verdad que sí. Pero bueno, Samir, vamos a ver si acepta o no, porque es mucho dinero que está pidiendo. Sí, ¿y con quién dijiste que iba? También Karina Rabolini estaba Sí. entre las posibles candidatas a bailar con él, pero no sé qué. Son todos rumores. Claro, Marcelo todavía siempre no nos se mantiene a sabe. todos en vilo Hasta que... último momento. Sí, no se sabe. La hija de Rogeri está confirmada. Ah, claro. Esta semana, la verdad que estoy mal porque estuve viendo todos los días el programa con esta chica de la tarde y están pasando todos los castings. Entonces están volviendo bailarines viejos Ah, y están haciendo un casting como abierto que todas las tardes lo vemos en Sí. vivo con Paula. Tiene los ojitos. Sí, pero bueno, no queda otra, ¿qué va a hacer? Hay chicos que bailan bien, yo estuve viendo. Hay chicos Sí. que bailan bien, hay chicos que bailan. Ay, por Dios. Algunos Bueno, no, pero hay de No todo. sé. Bueno, es un casting. Igual Claro. el casting, no sé, siempre Es un ellos, casting. claro, es como algo para darle a la televisión, porque después, en verdad, siempre los bailarines ya los tienen. Sí, como que Ya lo siempre tienen son un poco hablado. lo mismo, ¿no? Siempre son, después termina siempre siendo los mismos, Sí. capaz que meten uno o dos de Nuevitos Y para la un Guayito. millón que fueron a hacer Oh, casting. El Jorgito era para Guayito. Claro, porque era no, es el novio Novio del del jefe, jefe del del coach. coach. Claro, pues seguro que está.
Y, Seguramente. aunque sea imbancable va a estar o no. Ay, Baila muy no bien. quiere a nadie. No, pero aparte me Baila bien, estoy pero- de acuerdo con vos. Es porque- plomo, no me digas. No, así. Para, No, sí, plomo. Tiene que Se llevar llevaba- el pico y bailar. Acuérdense que con Yanina La Torre se llevaba re mal. Bueno, Así que pues, tan Yanina divina. La Torre. Yanina, Yanina. Mirá si la tenés a Yanina como Pero- pinto. No, yo la rebanco a Yanina, me encanta. No, yo no. Me encanta ella, su personalidad me Mirá si encanta. la A mí tenés me como pinto gusta, jurado a Yanina. Yo Ese me sí llevo que muy sería- bien. Yo a Yanina la banco, me gusta. Así Me que- gustó mucho Yanina, la verdad que de patadura también no pudo bailar mucho, No, como no. Evelyn. Evelyn. Evelyn en Potus, lamentablemente tampoco pudo hacer nada, pero bueno, esperemos que este año tengan un poco más de nivel. Sí, vamos a ver qué pasa en toda esta semana y la semana que viene les contamos todo lo que está pasando en el bailando. Así que nos vamos a un pequeño corte y volvemos. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I beat the way that you rockin' with that thing. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I beat the way that you rockin' with that thing. Girl, stop Bueno, it. volvimos del corte y ahora vamos a hablar de la Casa de Gran Hermano que nos espera de todo en América y arranca en abril con Jorge Rial. Y bueno, ¿alguien sabe más o menos que es algún personaje raro que va a entrar ahí adentro? ¿Ya eligieron? ¿O Parece algo? que todo el mundo quiere entrar a la casa más famosa Sí. del país. Hasta Carmen, nuestra querida Carmen. Oh. Mirá si se tira la pileta Carmen. No, por favor, Carmen. Si entra Vamos a Carmen, flotar. que no. No, pero imagínate la boca. No, Cabeza chicos, así, no. con una remera mojada. No, por Las favor. remeras mojadas, Carmen. Si entra a la casa, por favor, no se tire la pileta y menos que se saque el corpiño. Te lo pido, Ay, por no. favor, Carmen. Porque ya estuvimos viendo estos días unas entrevistas que bueno, no quiero ni hablar, pero. Le ponemos un Ya besito. hablaste. Ya hablé. Ya hablaste. Sí, es verdad. Carmen Moreira estuvo en Intrusos la otra vez hablando de que le gustaría, que ahora estaba desocupada. Está desocupada. Volvemos un poco para atrás antes de hablar de Gran Hermano, que estaba desocupada y que le gustaría entrar, porque justo estaba hablando con Jorge, que le gustaría entrar a la casa de Gran Hermano. Y dijo, bueno, por lo menos una semana, dijo, entraría. Y Jorge le dijo, bueno, por lo menos un día, una semana creo que no se lo va a aguantar. No, los chicos que van a entrar todos jóvenes, calculo. No. Aparte No hay que estar creo, encerrado. Desubication total. Sí, no, una semana. Pero imagínate estar encerrado 3 meses adentro. Ah, sí. Con Carmen me No, muero, no, con no, Tigre. Ay, para. Jóvenes, capaz que yo los cuido una semana ahí de cocinar. Sí, ojo. Ah, ya le Ojo, gusta, una ¿sabes? cosa. No, Sí. No, ojo, porque El estuve sexo leyendo. bonita. O sea, lo están promocionando como el gran hermano con más sexo de todos los gran hermanos que hubo. Eso lo estuve. Sí, que va a haber sexo. Está casi asegurado, ¿eh? O sea, se los aclaro porque los Twitter directamente del gran hermano dicen eso. Que va a haber sexo. Sí, claro, siempre van ¿Qué, a tocar orgía? más. Y no sé, Siempre van a Sexo tocar más, siempre van a explícito. tocar más y sí. quieren poner Bueno, personajes el formato lo bizarros. compró ahora América, que ahora va a salir Va a salir en Americano. América, así que es otra casa. La En mudaron qué día? para- En En Palermo, no dice sé que qué día es, todavía. que es una casa genial, re grande, re linda. Sí, está en Estaban hablando en Palermo ahora. intrusos eso, sí. No se sabe bien el día, creo que están viendo, pero es en abril supuestamente. Sí, y todavía mostraron algún personaje de la vida, porque vos vas a hacer el casting y que tenés que contar tu historia. Y ahí estaban comentando en el programa de Jorge, bueno, en Intruso diríamos, Sí, que también puede ser que haya una chica que esté embarazada. sí, decía. también dijeron. Pero va a parir ahí. Con fecha de parto probable dentro de la casa. Me muero. No. Nace el chico ahí. Sí, chicos. Sí. Nacionalidad, la casa del gran hermano. Después el registro al lado, ¿no? Para que lo puedan anotar a ese chico. Dios mío, qué horror. Mata de partero, ¿cómo van a hacer? Ay, bueno, pero imagínate, va a dar que hablar, Dios. Yo creo que tienen que poner cosas fuertes porque Sí. estaba medio como gastado el formato. Sí, yo pensé que Hacía Gran 5 Hermano- años que no estaba el programa. Sí, yo pensé que realmente iba a caducar ya el Gran Hermano, pero bueno, también. parece que si vuelve tiene que volver con todo. Y Es una sí, realidad. para que enganche un poco a la gente. Lo que pasa es que también en Gran Hermano hay un montón de chicos con trabajos.
chicos, otros hasta la periodista C5N. Sí, Hay muchos que están, pero muchos que ya están. Sí, ya se ve. La mayoría no existe, No, claramente. pero Silvina Lula salió de la hermana. Silvina, bueno, Bastante Secreto que está produciendo. Produciendo. Daniela, la chica de C5N que... Sí, Daniela. Una divina se toda esa mantuvo. chica. Sí, Después, la chica del garage. Cristian U. Cristian Bueno, U. Cristian Weber, que estuvo La por chica el de programa, que fue el último Gran Hermano que estuvo. Bueno, hay Hay varios algunos que personajes. se destacan, algunos... Y también estuvo en el casting Edgar, el de Volcán, el cantante de cumbia. Sí, Ah, tremendo. qué gracioso. Cantando, ¿no? Qué gracioso, sí. No, hay que ver si Simpático, entra. hay que ver. Él tiene una historia de vida bastante dura. Él va a contar todo porque él estuvo en un accidente con su productor, Mira, no falleció Mira, no en el sabía. accidente, que ahí es cuando el Se grupo Volcán se deshace. Bueno, igualmente capaz que lo van a pasar la historia, se lo voy a contar todo yo. Claro. Y No también es un estuvo chiste, este chico pero- de Guachiturro. Sí, van, sí, Por sí. favor. Ay, perdón, chicos, por favor. No. Pero igual, más allá de Por favor. o sea, él creo que también va a contar su historia, porque era la pareja del productor el que lo manejaba, más mira. allá, tiene una historia bastante... Bueno, entonces capaz es interesante. Es interesante, por eso te digo. Claro, hay historias que Claro. que puedan hablar. Porque en general, siempre lo mismo, siempre la Modelito, prostituta que arrepentida, sí, viste, uy, todas estas no. cosas. Esta chica, ¿cómo se llamaba? La Viviana que Colmenero. La Viviana Me cayó bien a mí. Sí, pero no sé qué pasó después con ella, ¿no? No, desapareció. Desapareció. También creo que Siguió había trabajando. hablado de alguien que también estuvo preso. Yo vi en el casting que el chico este, el ex Guachiturro, quiere entrar a la casa. Es el chico que está acusado, no te rías porque es un tema delicado, pero está acusado de abuso. Ah, sí. Una de las fans había entrado en la Ah, ¿cómo camioneta. se llama? No sé cómo, DJ no sé cuándo, porque la verdad que mucho no DJ sé. Nemo. Puede ser, DJ sí. Nemo. Él estuvo diciendo que le iba a hablar de todo lo que le había pasado en su vida, que incluía robos, drogas. Claro, tiene todo. O sea, él tiene un combo explosivo. Claro, no, lo que pasa es que yo conozco a la novia. No sé si, por favor. Claro, no sé si sigue Es la siendo la misma. novia. Ahora, yo te estoy diciendo hace Y con tiempo ese- ya. Con ese criterio Pero- metemos al amigo de Corta la Bocha, que sale una Oh, de Dios la mío. moto. Dios bendito. Es claro, que le robó al turista, viste que puede ser el teléfono. Ay, tendrá que haber estado él. En la casa del hermano ahí. Es verdad, todo. Es un rejunte de esa casa, pero bueno, esperemos que sea un personaje interesante. Interesante, sí, aparte de obvio, van a querer hacerlo. Ellos quieren hacer siempre lo mejor. Claro, siempre hay que explicar. Quieren llamar la atención. Y bueno, Jorge, conociendo, Es bravo. es bravo, es bravo. Sí, a mí Él me sabe. encanta. Sí, él sabe cómo Sabe para dónde Y tiene llevarte. siempre el programa allá arriba. Sí, Sí, la verdad que sí. Siempre No, está bien. no. Convengamos que la es gente mejor que que acompaña solita. también tiene bien ahí. Sí. Sí. Bien. Sí, lo llevó muy bien, la verdad que las últimas ediciones que condujo. La novedad, bueno, no sabemos qué mandar todavía, pero la novedad, una casa nueva que también ya da como otra perspectiva, porque ya la casa de vieja, Siempre lo mismo, siempre el mismo parque, ya en claro, el ya mismo no lugar. podría, claro. Por lo menos que cambien mucha la plata carta, para la- esa casa, entonces hay que justificar la inversión. Claro, vamos a ver a qué persona tienen de locutor, viste que lo llamaban. Ay, de gran cada hermano, fiesta. ¿no? Claro, que tiene que ir a votar. Sí, ¿Quién será, al no? confesionario Al ese. confesionario, esa. Mamita. Sí. Ay, me gustaría estar ahí. Ay, sí, un yo día estaría para y meterme como a ¿La ventanita de la esa casa o la de afuera? Bueno, del lado de siempre. afuera para mirar y entrar, o sea, me gustaría estar del confesionario preguntándole. Sí, tal cual. El que manejó muy bien eso fue Cristian Hugo. Ese fue el mejor que manejó el Es un profesional. jugador. Un gran estratega. Sí, el tipo, cuando se autonominaba, todo, la verdad que el tipo supo manejar. Sí, fue muy inteligente. Sí, obvio, hay que A mí saber no me jugar gusta, también. pero el chabón hizo una muy buena jugada. A mí Sí, me sí. gustaba mucho Male, ¿se acuerdan? Male con la full. ¿Quién es Vale? Male, Ah, sí, te mandaba la fulminante eso. la que ganó el otro Ah. Gran Hermano 2017, no sé, hace unos años. Male, es la chica que tuvo un problema con Rigal y con la niña Loli. Esta chica que Marianela. hacía- Marianela, yo digo Mirra. Male. Marianela Mirra, sí, sí. Marianela Mirra. Que bueno, que se la jugó la amiga y el último hizo la fulminante con este chico y lo dejó afuera y ganó ella. Claro, el chico este Que era también, tenía problemas de. sí, de robo. De robo, Sí, que había sí. estado preso. Sí, Sí, exactamente. uno de pelo largo. Sí, no me acuerdo del No me nombre, acuerdo pero sí, el de nombre, pelo pero largo.
que ellos eran como muy amigos y ella cuando fulminante lo sacó del juego, claramente estuvo genial ahí. Pero bueno, ella también, una que quiso acercarse al medio, y con la niña Loli quedó out de todo, ¿no? Con los mensajes con Jorge, ¿te acordás? Sí, igual ella misma también se corrió un poco del medio, porque yo estuve con ella en el Bailando en el 2008 y después ella desapareció. Sí. Y después quiso volver, pero cuando quiso volver la hizo mal a la Sí, la hizo mal, no la parece salió que- muy bien. no, Porque se metió con alguien Se metió así, con un peso con pesado. un ¿no? pesado, y es como lo mismo como te querés meter con Marcelo, sí, decís todo lo que quieras, pero yo te bajo cuando quiero. Tal Claro, cual. tal cual, Así es así, fue. sí. Me parece que Es la así. pifió. Le pifió, se Sí. tendría que haber ido para otro lado, peleándose con alguien. No le fue tan bien esa No, chica. no. Igual tuvo un par o sea, hizo un par de fotos en alguna revista conocida. Sí, unas campañas estuvo Sí, haciendo, y pero... después nada más. Sí. Fue mucha Digamos, plata. conclusión, moraleja de esta Marianela Mirra, que fue muy estratega dentro de la casa de Gran Hermano, pero Pero afuera le afuera salió afuera mal. no le salió muy bien. No, Para atrás. Así que, qué sé yo. Así que No sé, esperemos a vamos ver quién entra. Igual da como curiosidad saber quién entra. Sí, ¿no? sí. Bueno, pero ya falta Sí. poco, chicos, Falta ya. poquito, apúrense. Sí. Igual vamos a hablar seguramente Aparte, acá, seguro. durante el año vamos a tener mucho de qué hablar, ya Seguro. vamos a conocer a los personajes, los nombres, vamos a hablar de un Aparte de montón de la cosas. rating. Sí, el rating Tal también va a cual, ser el mismo tenés- horario, ¿no? Claro. Yo creo que sí, que va a ser el mismo horario. Igual los sábados van a ser las galas. ¿Ya está confirmado eso? Y Sí, por lo seguramente general van siempre, siempre todos los ¿no? Gran Hermanos Claro. hicieron todos los sábados las galas, ¿sí? Sí, y seguramente en la mitad de semana va a estar en vivo Jorge, hablando con los chicos, va a entrar, no sé qué Claro, día cuando va a vayan ser saliendo la los semana. reciben. Yo creo que ya. va a ser así parecido. Igual él dijo que van a cambiar muchas cosas. Sí. Como sí. que todavía no sabemos. Exacto, puede haber variantes, dijo que puede ingresar ahí en el medio del En el juego. medio del juego. Tiene como otras reglas este Gran Sí, Hermano, sí. así que vamos a esperar cuáles son las reglas Cambiar nuevas. la Todavía casa, cambiar las reglas, todo. Y había que renovarlo. Hay que Había que renovarlo. renovarlo porque la gente ya estaba un poco Sí, cansada de tratar. porque antes era todo el tiempo lo mismo. Sí, tal Viste cual. que antes estaba, lo último que estaba Cristian fue con la red social, que fue el Twitter. Sí. Claro. Dice de que va a estar el tema de la red social, pero más amplio. Claro. otras ¿Ellos van a cosas. poder recibir también? No se sabe. Claro, porque si reciben es como... Es porque Claro. tiene Porque teléfono. están adentro de la casa y pueden usar Twitter, todo eso. Y aparentemente parece que sí, Porque la aunque última no vez se fue que sabe. ellos podían largar, pero ellos podían escribir para afuera, pero no podían recibir. Claro, Así sí, fue. sí, así era. Pero ahora dice Jorge que van a estar esas cosas, pero más ampliamente. Sí. Capaz está en Facebook, no sé. Que ellos se pueden sacar selfies, la pueden subir. Claro, ¿Qué puede no se pasar? sabe, No se vamos a ver sabe. cómo se la Todavía. Aparte, es recopada la casa, porque tenés de todo. Salen todas las miserias de uno, las pones arriba de la mesa. Sí, y yo creo que al aparte principio- después te mostrás como sos. Claro, tal cual. eso era lo que te iba a decir. Al principio todos entran como un personaje armado, con una careta, con un camuflaje, y Se van después desgastando. Sí. empiezan a demostrar realmente cómo. Porque se van cómo es. olvidando de las cámaras. Se olvidan de las cámaras y realmente muestran su Lo que sos. personalidad. Claro, porque al principio estás atento a ver la cámara de esto, lo Claro. otro, y después ya Hasta estás cuando como van al en baño tu también. casa. Claro, Ya te relajas. Ay, Creo que la cámara del baño, a donde está posicionado el inodoro, ¿apagan o la.? Creo que se podía No, apagar yo esa. De la ducha sí Porque queda. de la ducha te la La digo, entrada cuando de la van a ducha. hacer, perdón, Claro. ¿no? Sus necesidades, o sea, ¿Cómo me parece hacen? que no podés, te inhibís, tenés que apagar, Sí. ¿no? Eso fue siempre una duda que yo tuve. Yo creo que no se apagan nunca. Pero Para como mí no te se sentaste en el apagan. trono. No lo pasan porque sería medio de mal gusto, ¿no? Pero yo creo que La traban. toca de la ducha ducha. siempre. Lo de la ducha pasa. Bueno, gracioso. seguramente chicos en la ducha va a haber sexo también. Calculo que por ahí Sí, le ponen un seguramente. jacuzzi a los chicos, champancito de Pero por ya medio. Jacuzzi Bueno, hubo. no, vamos a no, ver no. todo. Vamos Ya a esperar hubo. qué pasa y bueno, y más adelante hablaremos de los personajes que van a estar. Así que nos vamos a un corte y volvemos. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that thing.
gangsters, how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that thing, girl, stop it. Bueno, estamos en el cuarto y último bloque. Vamos a hablar de un montón de cosas un montón de personajes que pasaron en toda esta semana. Bueno, por ejemplo, el de Andrea Rincón, que la bajaron de un programa con el tema del financiero, ¿no? Financiero era, Sí. ¿no? Sí, está desaparecido. Que está desaparecido, que todavía creo que no lo encontraron. Van pasando Sí. hace más de 10 días, creo. Está rajado. Sí, no sé, se habrá ido. Claro, porque la mujer hizo la denuncia Claro. y apareció el auto en Florida y Lavalle, que por ahí tenía la oficina, que creo que lo metieron también con el tema de la barra brava, pero después la mujer dijo que no. Él vive con la mujer, pero tiene una novia. Después decían que salía con una bebé, que supuestamente es Andrea Rincón. Es un lío de cosas y la metieron a Andrea, que siempre está Pobre. en todos lados ella, pero ella como que quiere hacer las Están cosas todos, bien. pero no está en ninguno. Claro, pero a lo que yo voy es que como que ella quiere hacer las cosas Sí. bien y es como que ella quiere salir de todas esas cosas feas Ajá. que le pasaron o quiere mejorar y es como que su pasado vuelve No, a la no, presente. no le Sí, permite- le está costando, ¿no? Le está costando Yo mucho. te digo que apuesto Y ella bajó a mucho el perfil. Sí, apuesto la verdad a que ella sí, como bastante. actriz. Yo la fui a ver a la obra de teatro que hizo cuando Ivo salía el año pasado. Sí. Y la verdad que me sorprendió muchísimo Andrea actuando. Sinceramente, yo la amo, la verdad Yo- que sí, la yo tengo que también la amo, reconocer. ¿sabes? Te banco, Andrea. Pero me gustó. Yo conozco mucha gente que no le gustó. ¿No le gustó cómo actuaba? No, y son gente que sabe. Tampoco vamos a esperar normalidad, claramente. no, pero- Claramente. No, pero yo Que no fue digno directamente, vos No, decís que no, yo no lo vi, no puedo opinar. Estoy Claro. opinando de gente que sabe, del ambiente que hablé, que la fueron a ver y todo, a Perenza, y dijeron que no estaba muy buena. ¿Tuvo Por éxito eso- la obra? No, por No. eso es que duró 3 meses o Sí, 2 meses duró de desaparición. poquísimo. Es lo que pasa, que es lo que estamos hablando, por eso no sé si, no puedo juzgar, no puedo decir si no la vi a la obra, pero el comentario que tuve era que era muy malo. Sí, claramente no tuvo éxito. o sea, Si no, sí. estaría Aparte, hasta fin de año. No, además, después de del episodio que tuvo Ivo, es como que también bajó un poco, ¿no? Por Eso el también temita creo de que la le jugó en contra, fotito. porque fue justo en el momento que él empezó Fue a ver justo en ese todos los momento. medios. Fue Y creo que justo en Ivo, ese momento. creo que lo querían poner en el bailando también. Oh, Ay, pero no, ahora- no. Ahora está postulado Así que- como... Yo lo que escuché fue que Ay, qué horror. el gobernador de la provincia de San Luis lo quería de jefe de seguridad. ¿Qué? ¡Pará! Sí. ¡Pará! Poné la fotito. Bueno, es lo que decía. Bueno, ¿es candidato a gobernar la ciudad de Buenos Aires? No, por ¿Sí favor, vieron? no. ¿No vieron los carteles por todos lados? Sí. Pero lo vi, yo lo vi. escuché de él lo dijo, que habían hablado con el Adolfo, así se le dice en San Luis, porque quería ser jefe de seguridad de la provincia de San Luis. Me parece un poco exagerado. Corta la ¿no? bocha. Corta la bocha. Corta la bocha. Sí, yo vi las publicidades en la calle, es verdad, ¿eh? Es verdad. Bueno, vamos a ver qué pasa. En Santa Fe, Oh, el Sí. otro cómico, personaje es, tremendo. política. Sí. Sí, muy cuestionado Fue también. muy cuestionado también Miguel del Cel, Sí. que bueno, Pero- en un programa pasado le dijeron que le gustaba las frutas que otra cosa, perdón por las palabras, pero fue lo que dijeron. Sí, está Más muy de la fiesta, complicado. diríamos, Está ¿no? complicado. Pero es como, y después dijeron que mal porque también lo querían meter a Franchella. Sí. Bueno, hay muchas cosas. Yo creo que bajemos un toque Porque y hablemos de la gente que no Varios sean programas actores. hay que hacer. Claro, no, que no sean actores, que sean gente que se dedica a esto. Totalmente. Porque si no, esto va a ser cualquier cosa. Sí, estamos complicados. No Sí, tiene que haber no. una preparación mínima y una He experiencia. escuchado, mira, la semana pasada estaba me reuní con la gente a tomar mate, que fui con mi novio, una gente de política. Y ¿sabes lo que me comentaron? Mira, estamos hablando ahí, le pregunté, che, ¿cómo estás con la política y todo? No voy a decir el nombre porque no vino el caso. Y me dice, ¿sabes qué me parece? No, porque me voy a meter con otra persona por ahora con las elecciones y todo. Y me dice, ¿y para vos quién gana? Le digo, para mí Cristina, me dice. Epa, Mira vos, le digo yo. de nuevo. De No, nuevo. pero ¿no se enteró que Cristina no se postula? Pero no, yo estoy hablando de Claro. Scioli. Ah, Claro, del Scioli, candidato que ella del pone. que ella pone y acá va Bueno, también. viene bien. Claro, pero Bien. por eso estoy diciendo de La que provincia de Buenos Aires
cuando él me dice, Cristina, le digo, ¿te parece? Me dice, sí, porque Cristina puso, Cristina lo puso a Scioli, pero todos los gabinetes, todos son los que trabajan para Cristina. Sí. Entonces, obviamente, le digo, mira, pensé que estaba haciendo bien las cosas Massa, Macri, porque he escuchado también de gente, pero bueno, esta persona está mucho más metida que a la gente que yo le pregunto en la calle o hablamos así, ¿no? Yo sé que Massa estaba en un momento del año pasado estaba muy bien, después bajó, después subió Macri, que yo lo escucho por la gente más que nada. Sí, está subiendo Macri, pero bueno, parece que sí. Y ahora con esta persona, que no es tan poderosa, pero es algo importante, que bueno, nada, aparte fue tomando mate así que hablamos de la vida. Claro, sí, y bueno, justo me hizo el comentario. Bueno, vamos a ver qué pasa de con tiempo. ¿No? Bueno, pero esperemos que Ivo no se postule. No, por favor, eso es lo que yo estoy hablando. Sí. Claro, que exacto. Cada cual vaya a su me cae muy tiempo. bien, y es re sencillo y es humilde porque he trabajado con él y la verdad que es divino él como persona. Me asombró todo lo que hizo el año pasado, la verdad. Me asombró, porque no lo veía así, Yo creo que si hubiese terminado diciendo lo que pensaba y se terminaba ahí, listo. Eso de ir haciendo un reality por todos los canales y después terminar abrazando a los chorros me no gustó. No gustó, pero por eso te digo, es como todo un... Como que se desbordó, me parece, ¿no? Bizarro. Sí, es que hay gente, hay veces que vos en la tele te tenés que cuidar lo que decís, lo que haces, tus actitudes, porque hay gente que no le gusta. Sí. Pero bueno, hay veces que uno Fíjate dice... que está Doña Rosa mirándote. Claro, Doña Rosa no. No. Pero bueno, vamos a ver. Yo creo que lo superó un poco la exposición, no sé si él pensó que iba a tener tanto... La exposición te hace decir cosas que no querés decir que... Bueno, siempre venimos al caso de Luis Ventura, que es lo que le pasó también, y así, bueno, muchos personajes del ambiente, o conductores, o lo que quieras. El desborde. El desborde. Pero bueno, venimos con el tema de Andrea Rincón, que también había dicho de que, bueno, esta persona estaba involucrada con ella, y todavía no apareció, y que ella iba a hacer una novela con Echarri. Con Pablo Echarri y con Nancy Urlán, que estaban volviendo de esta manera a la tele después de varios años. Ellos en general hacían un año cada uno televisión, pero bueno, esta vez viene como productor él, y ella y todos van a trabajar en esta tira, que bueno, estamos todos esperando porque es un regreso importante para ella, ¿no? Sí, bastante muy bueno. Y Andrea estaba confirmada, pero parece que la gente de Telefe... Sí, porque el representante de ella trabaja en Telefe, entonces por eso es que obviamente le consigue buenas cosas Arturo Villanueva, así que vamos a ver Vamos si a ver va qué a pasa. estar o no. Claro, estamos en la incógnita. Ella dice que sí, que no pasó nada, pero bueno, obviamente Pablo Echarri decía que con la parte que pasó esto, que no saben si qué es lo que le pasó a esta persona, es como que la familia del otro lado para enganchar y todo, es como que no le gusta todo esto, y No. ella con todo lo que estuvo relacionada, ¿no? Obviamente. Igualmente, más allá del tema de las drogas y todo, porque Celeste Cid estuvo en el mismo momento, le pasó lo mismo, ella bajó un toque, se limpió un poco de todo lo que había, claro, y después volvió a la tele y Sí. la rompió. Sí, la verdad que sí, Entonces fue es como genial. que... Pero Andrea es muy siempre se mete en controvertida. todo. Sí, está muy controvertida. Siempre tiene mucha controversia alrededor y no la ayuda. Y aparte, bueno, No, después pasó el video porno, el video que había hecho una película. hizo una como que película no la en Bolivia. ayuda. Protagonizó una película en Sí, Bolivia que en todavía Bolivia. no se estrenó acá, pero bueno, es Vi fuerte. algunos cortos. Sí, Vi sí, algunos yo también. cortos, ella con pelo cortito, de Sí, morocha. hace hace prostituta, son toda la, Sí, la sí. temática. Y que son fuertes las escenas, que Sí. yo vi las fotos. Después no sé. Sí. La verdad que sí, bastante movidito. No le ayuda mucho a su imagen de actriz un poco más. Claro, seria, de ¿no? bajar. O sea, que sí, como realmente que- si ella quiere cambiar de perfil, es como que la verdad lo que hizo, no sé si la beneficia mucho, ¿no? Hay que ver al representante qué es lo que opina, y bueno, Pablo Echarri, que seguramente es la que la contrata porque es el director, el productor, no sé cómo será todo. Tal cual. Así que bueno, Hay que decidir. después veremos qué pasa, si está en la novela o no está. Que Ojalá creo que que se esté. estrena ahora, dentro de poquito, ¿no? Sí. Creo que hace dentro de Todo, mucho ¿no? tiempo. Todo Todo, claro, todo dentro de poco. Abril es un mes Mayo. hermoso. Sí, todos se preparan en marzo para En abril, para arriba. en abril. Claro, Pero en está abril. bueno, ¿no? Que haya buenas ficciones porque son una alternativa tanto reality Sí, show y tanto tanto reality. Marcelo que sabemos que va a explotar, pero hay gente que también busca estos espacios en la tele y está bueno que hagan
buenas tiras. Así que ojalá que Andrea esté, porque a mí Sí, a mí también, a mí me gusta Sí. mucho me Andrea. la encanta verdad que eso, sí. su personalidad. Y ojalá que tenga una oportunidad de mostrar Demostrar que... a ver qué hace. ¿Qué hace? En Está teatro, medio controvertida Sí. las opiniones, pero En el quizás bailando estuvo muy bien, mirá que Sí. yo no la veía, no la veía. decíamos no iba a poder bailar No, nada. ella siempre Y me decía, no, me cuesta, hasta que, bueno, la verdad que hizo buenas Nos balas. sorprendió. todo lo que hace, creo que lo Le pone logra. empeño, Sí, esa, porque ella también, con el tema de que siempre fue tirando a gordita y siempre hizo un esfuerzo para hacer todo eso, la verdad que es un lomazo, ahora siempre se preparó, todo lo Sí. que hizo lo hizo, la verdad. Sí, sí, Se Pero le costó recuperó, mucho, se se recuperó. está recuperando también porque es una enfermedad y no se recupera nunca, no se va de eso. Pero bueno, La lucha todos los la días. lucha todos los ¿no? días, Eso es eso sería, importante. vívelo hoy, Un día a la vez. vívelo hoy, en realidad. Que no se sabe qué va a pasar el de mañana. Obviamente los amigos los tienen que cambiar, la Sí, gente el que lo entorno, rodea, el más. entorno. Sí, Así porque que seguramente habrá cabeza. cambiado. Y espero que el financista aparezca. Vivo. Sí, porque no se sabe Sí, todavía. por el tipo. o O sea, está metido, para que Andrea obviamente. salga de ese lugar y pueda seguir trabajando, ¿no? Sí, obviamente, y no le escrachen a ella, aunque no sacan fotos. Sí. Pero bueno, Sí, vamos tal a ver. cual. Bueno, hablemos de otro tema que también es fuerte, que les está pasando a muchas personas, que es el tema del cáncer, que vamos a hablar de Logro Fabiani, que Sí, sí. Una que noticia sí, muy triste, sí, ¿no? la verdad que sí, Complicada. porque Ojalá cada que- vez hay más gente que le está pasando esto. Sí, gente joven. Gente Cada muy vez gente joven, más joven, porque sí, creo sí. que Cristian creo que tiene 30, ¿no? Sí, es Más joven. jovencito, no, sí. Más de eso no creo que tenga. Creo que María Granata lo supo y dio una nota sobre ese Sí, yo tema. vi esa nota y te digo que Amalia es muy dura a veces. Sí. Y yo la Y escuchaba. aparte no se quieren ellos dos. No, claramente eso quedó clarísimo. Realmente no terminaron bien y bueno, No, vamos a no. ver con este tema a ver qué Pero pasa. bueno, una enfermedad es complicado. Sí. Ella dijo, espero que esté bien, o sea, obviamente, le deseo una Obviamente, recuperación, sí. pero siempre tirando como el palazo aún así, me pasa la plata, siempre como Claro, que al ella- lado de bueno. Pase la plata. Claro, del Sí. lado de la plata. El lado humano no lo puso en práctica. No, Esta siempre el relación billete y... es muy dura ella Sí, igual, sí, sí. suele Yo ser creo bastante que dura. lo que pasa ahí, que yo escucho a muchas mujeres, es el despecho. Las mujeres son muy despechadas, más allá de todo lo que le hizo Cristian y muchas vueltas y bueno, maltratos y todo eso. Creo que fue el despecho, por eso es el rencor que tiene ella contra él. Sí, sí se Porque nota. se nota mucho. Yo conozco relaciones y creo que también ustedes Sí, tienen sí, amigos sí. y eso que es el Uno despecho, sabe, ¿no? que lo saben que es así. No Sí. creo que ella sea tan mala, yo creo que también ella hace ese porque le tiene bronca y Sí, quiere que le con pase él- todo. Sí, con él se ¿Viste? pone como... Sí, por eso. Pero bueno, Hay espero que se mujeres recupere. hay mujeres que tienen mucho carácter y bueno, a veces a una mujer despechada hay que tenerle miedo. Sí, Bueno, son sí. bravas. Acordémonos de Nazarena cuando le rompió todo el auto a Daniel Ay, Agostini y se lo sí. hizo No, Nazarena percha. siempre fue Ay, Dios mío. escandalosa con sus relaciones y Por ahora... eso digo, una mujer despechada puede ser bastante complicado. Por eso nunca se sabe qué puede llegar a pasar. No, con Igual Amalia no la creo, ¿no? Que llegue a ser una cosa así tan grave o... No sé, brava Amalia, No, pero con respecto a esa enfermedad hay que saberla, hay que saber bien del tema y escuchar a los profesionales, porque, ¿cómo me explico lo que quiero decir? Hoy el cáncer no es una mala palabra, hay muchos cánceres que tienen cura. Sí. Y yo tengo conocimiento bien del caso. Entonces, por ahí lo que logro es algo que lo puedan trabajar bien, rápido y en 6 Sí, meses. creo que estaba en Bolivia, está- después vino para acá y ahora creo que está o sea, creo que lo habían llevado a una provincia y ahora está en Buenos Aires haciéndose estudios y ahora le van a decir bien que Sí, cómo sí. es el Ya te digo, lo que tiene por que ahí hace hacer unos y años todo. atrás decían, tiene cáncer de mama, chao, se moría. Claro. Hoy es curable. Y Sí, pero como, linfáticos. El tema como es curable, ahí el problema es cuando se hace metástasis. Metástasis ahí sí es Sí, como ahí ya no es. no es tan curable. Digamos, Por llegamos eso te digo, hasta hay que de se pueda todo. curar. Claro, Vamos a tal cual, apuntar a sí. eso. Pero bueno, espero que se tenga recupere, suerte, que pueda se superar recupere pronto, pronto, ¿no? Claro, igual, bueno, Jonás Gutiérrez. Exacto, estaba también. pensando eso, Cecilia, justamente Jugador también, que salió sí. adelante, ¿no? Sí. También es importante el apoyo De emocional. la familia. De la- O sea, sí, con, tiene mucho con la que Renata ver. lo contés. No, con Amalia no. Bueno, Igualmente,
Tiene otro hijo, fue papá hace poquito, de nuevo tiene su segundo hijo, está con otra mujer. Bajo el perfil también. Sí, bajo el perfil. Sí. Lo que pasa que él podría haber hecho, yo creo que era un jugador de Por bárbaro. En la luz explotó. escucho de muchos hombres que hablan de Cristian, que pasa que bueno, le gustó más la exposición, la parte de Se las dejó llevar. vedettes, Claro. de la fiesta de las noches, de los boliches y todo, que perdió todo eso. ¿Correcto? Entonces es como que después cuesta que lo tomen en serio en un club cuando pudo haber hecho en River. Escuchame, Claro. tuvo la luz y la rompió. El tipo jugaba una categoría bárbara. Después fue a River y fue una payasada. No Sí. podía bajar de peso, no podía No, correr. realmente Claro. no. Pero bueno. Se requiere mucho enfoque, ¿no? Para ser un Sí, profesional y para- bueno, sí, pero te que tenés que dedicar a eso Claro. y a eso. Ese deporte es así. Sí, Es así. igual. Así que, bueno, nada, ya nos queda poquito tiempo. Tuvimos un montón de cosas en una hora, Quedan que contamos muchas de cosas todo. afuera para el próximo programa y lo que claro. vendrá, ¿no? Sí, sí, seguramente, bueno, le vamos a contar a raíz de ahora en abril que empiezan todos los programas, las telenovelas, de todo, Gran Todo. Hermano y Bailando. ¿Qué más? Mucha información. Sí, sí, Va a haber sí. mucha información, la verdad. Y todas las pilas que vamos a tener en la semana. Seguro. Imagínate las de peleas que va a haber, Dios mío. Sí, qué lindo, ¿no? Pero por lo menos nosotros, los periodistas, vamos a tener más cosas para hablar. Periodistas, me mandé periodista. Está muy bien. Es una carrera. Bueno, no yo, los periodistas de verdad. Nosotros sacamos toda la información que hay en todos los programas y se lo contamos a ustedes para que pasen una hora muy Agradable. divertida, agradable y se enteren de más cosas de todo. Claro, porque hay veces que trabajan y no se pueden enterar. Entonces nosotros les contamos todo. Ahora El vos fin de tenés que semana. traer primicias, así que bastante periodista estás, ¿eh? Cuando abrís... La voy Sí, peloteando. sí. Se abre el abanico y empiezan a salir. Saca de la galera esos datos que ya son las... Sí, y porque viste, a veces uno tiene sus datitos ahí Sí, que va hablando con la gente del ambiente. fuentes. Así que bueno, nos vemos el próximo programa. Primero vamos a agradecer, empezamos con alguno que quiera agradecer. Yo quiero agradecer a Gaby, que me peina siempre. Ah, sí, le mandamos un beso grande a Gaby, que también el otro día fui, me dejó el pelo divino. Y aparte la peluquería de Nelson. Sí, Nelson Gaby, total, chicos. todo el Yo voy a ir equipo esta de Nelson, semana. el pelito. Todo bueno lo de Nelson. Vamos ¿Alguien todos a más ver. quiere ir allá a San Martín? Pasá la dirección, ya que está. 3 de febrero, 36-16, entre José C. No, entre. ¡Se perdió! ¿Qué pienso de la Bueno, no importa, mira cómo nos dejan. Pregunta por Nelson y ya está. Perfectas, ¿no? Pero que nombre el programa, que diga que acá. Siguiente parte de Sonido ambiente. De sonido ambiente. Bueno, y yo quiero agradecer a Brisa Bendita que me viste siempre, aparte de todos los de Dulce Capricho, Brisa Bendita, bueno, a Fixi, de todo. Y después a Piubel que me deja divina. Y le quiero mandar un beso grande a la gente de Cosas Raras que estuve grabando en el videoclip, que la verdad va a quedar muy bueno. Uy, queremos ver ese videoclip, Sí, no, total, estuve todo el día grabando y la verdad que estoy cansada. Pero no, fue muy divertido. Muy Bueno, divertido. Así que le mando un beso grande a Mariano de Los Auténticos Decadentes que me contrató. Buenísimo. Fue el dueño Son del los grupo, genios. así que son divinos. Les mando un beso grande. Y nos vemos en el próximo programa, sábado a las 10:30 de la noche. Nos vemos. Un beso grande. Chao, chao. Chao. Just mop it. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with that thing. Girl, stop it. Wanna just bang, bang and pop it. While the club crowd are just watching. Work it out. Got a gang of cash and it's going all on the ball. Now work it out. And it's going fast cause I feel like a superstar. Now work it out. And you may not have it, I might have just broke the law. Now work it out. It's your turn to grab it and I make this whole thing yours. Now work it out.